даьна воалаваь хилва кхы, шелача мехка воалаваь хилва. Устюжна дӀадолхаш да тӀаккха. Даьна лоай ма хӀама дац из. Дала маьрша ваккхалва хьажа. Маьрша ваккхалва хьажа. Жамрал, Дала къоабалдолда хьа зиярат. Маржах. Устюжна. Хоза моттиг я. Я АллахӀ, я АллахӀ. Даьла дукха. Хьажа. Я АллахӀ. Ма гаьна мехка воалаваь хиннав кхы, ва хьажа. Ва хьажа, ма гаьна мехка воалаваь. Ма гаьна мехка воалаваь кхы, ва хьажа. Ва хьажа, ма гаьна мехка воалаваь кхы, Устюжне. Вологодская область, город Устюжна. Дакъеча Дала. Дала къайле ца бе. لا إله إلا الله، Хьажи, لا إله إلا الله. Маржа, ва Хьажи. Маржа, Хьажи. Ма дукха бала лайна моттиг я хьо. Хьажа баккхача Ӏадбуж бола хьастан никъ ба-кх ер. Я АллахӀ, ма шела моттиг я. Я АллахӀ, я АллахӀ. Ма атта лийнавац хьажа укхаза, ма атта лийнавац укхаза хьажа. Дала къайле ца лойла хьа, Дала бийса декъала лойла хьажа. 22 февраля 2023 года хир. Дала къайле ца лойла. Вологодская область, город Устюжна. ТӀехьара хьажа дӀаваха моттиг я хир. Иштта хьажа из баьккха хьаст ба-кх ер. Кераста наькъа тӀа хьаухаш, хий кхухьаш. Хьалла дехьа йитар ма, из юкъе Ӏододар хий да. Иштта хьадехьа волаш. Ос. Жабраил, зерате венав хьо, венавий? Дала къоабалде хьа. Иштта гой, гаьнара хьаухаш. آمين، آمين رب العالمين. Хей. Хьажа, хьажа, ма да. Балха хьаусаш. Шот. Да, ох, ши дукха. آمين، آمين. آمين، آمين رب العالمين. آمين يا رب. Бутт кхаьчав вай, тахан кхин кхо бутт. Шаъбан бутт, тахан болаш ба кхо. Хо хит хол. Хьажа волаш хила боху, дена. Ну, набахта иштта дехьа я цигара хьавена, хӀокху даьхнакх тхо шота. ХӀокху ламаз вирш. ХӀокху ши кхеча и адам доцчу хьавогӀе хӀокху. Хьажа ламаз, ши ламаз боху. Ламаз деш болх беш хӀокху хьадийцара. Ай, хай. Очередь соблюдай, очередь. آمين. آمين رب العالمين. آمين. Кхо-м дикка вовшахкхетта. Кхо хьабениг бохь беш кхуьйца, етташ Москвара хи маьӀ-маьӀара хьабаьхкира. Йиъ машина, пхи машина, пхи машина ду вай. АлхьамдулиллахӀ. Мухьаммад, лоралелаш. Ӏабдул-Мажид, ма гаьнара вена хьо, Дала къоабал зерат де хьа. Ер ва-кх ер хьажаз баьккха хьаст. Иштта йиъастар ма хьажа, иштта дехьа йиъас кхы текъе. Иштта хьадехьа вена, е хайрг хий да хьона. Оккха озар. Бу озар бу хьона, беррига озар бу хьона. Бу де. Ӏабдул-Мажид. Хьа иштта хьадехьа вена йоах из, хьа иштта йоал йоах из турма. Ал цо баьккха хьаст. Иштта хьадехьа вена из, прямой хьадехьа вена из оза. Хьажа. ВогӀаре, со цхьавола кабинете вагӀа, Библия, кхетамаш кхетар со Библия цу книга. И как-то сидели, цо йоах, ваш же, как вот, Кунта-Хьажи, знаешь, что ты сидел тут? Откуда ты знаешь? Я, откуда ты знаешь? Ага. Вот, раньше это было Новгородская губерния, 1867 год, да. Новгородская губерния, что вашего вот священного служителя вот здесь он сидел, он где-то в библиотеке читал, я читал, я он тут видел какие-то документы, я вот так. Что за библиотека? Да, да, всё. Уз. Они курсуют библиотека. ТӀехьа болх бинир, но никаких бумаг мы не нашли после этого. Он даже чё кайга. Ах, юх, бусалба нах тоже от церковь, хьала яр, церковь, тӀехьа йо. Бусалба нах дӀабехкар мехка шуьга, бусалба нах дӀабехкар мехка. Ах, как-то он вычислял это от церкви, сколько йоах, 300 шагов йоах, 400 шагов в сторону леса. Там мостик сан хьаметиг, через этот мостик, и вот 300-400 шагов, халас цига ваха. Примерно. Меттигаш хьагайтинера цо. А так? ДӀабехка, бехка, моттиг из Ӏайяха, бусалба нах дӀабехка, бехка. Алман, и вож мила вар хьахериг хьадо? Конкретно. Вай каш мила дар хьахериг? Элип. Элип. И мича вар теш, хай? Элип. Юха дӀадахьа. Хилуш вар. Элип. Вал дон, вал дагала. Москва дӀа а вахана, цигара бабахьа. Калуги. Цига Володя, я ух, Володя. Хьажа. Хьажа. Бахтарев. Аса цхьа пхи шера болх бина, со Вологде, вежарий, Вологде дехьа, цига цхьа болх, нефть делаш, цига. А так, цу, вот и кӀай здани ю, и вот, да, цу здани чу ара ма ваьлла, там ворота, эчкан неӀ ю. Цу эчкан неӀ чу ваьлча, уже с годами уже вода туда поступает, нежилое помещение, видите, чё? Ага. Тишел, тишел. Да, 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 хочу, а там уже видно, шуб, море, ну, хьал, заман чу. Чу ваьлла, и раствор, шубу сделал. Такие пару. Шоай доӀа долда хьекъалах ва Даьла. Вай Даьла, вай собар яхь ва хила. Махка хана хила, вай Даьла кхел хила. Вай Даьла, вай собар яхь ва хила. Махка хана хила вай, вай Даьла кхел хила. Цамгар ва лаьцна дикша меттаха ва воккхуш, кӀехьавза тӀаверза верисаш ва боцуш. Цун юкъа баха нана бина ва кхуьйсуш. Массане йиша воша вовшашка ва кхайкхуш, массане доьзалаш дехненах къаьстира. Вовшашта шоаш баргӀош эртя. Я бахте вехтера, цу кхале вадера. Вовшашта шоаш баргӀош эртя. Я бахте вехтера, цу кхале вадера. Каш латта ва доцуш, кашам барз ва боцуш, хийла да хьулвина мехкан доцчу латта де. Зерата шитана метигаш ва боцуш. Я бахте кхаччалца вовшашта гула. Зерата шитана метигаш ва боцуш. Я бахте кхаччалца вовшашта гула. Вай ялчи ваьккхира, Макке хьавел хьавеш, и вуху вирзина кхотташ ва делча. Макка хана хила вай къематде ва делча. Вай духу вирзина кхотташ ва делча. Макка хана хила вай къематде ва делча. Вай духу вирзина кхотташ ва делча. ЦӀелан балехь ИбрахӀим ваьккхинчу вай Дала, Уьрсан балехь ИсмаӀил ваьккхинчу вай Дала. Хьунда балехь вай Юнус ваьккхинчу вай Дала. Дехира вай балехь везачу вай Дала. Хьунда балехь вай Юнус ваьккхинчу вай Дала. Дехира вай балехь везачу вай Дала. Доьзалца ваханарг ша цхьалгӀа ма веар, ша цхьалгӀа ваханарг доьзалца ма веар. АзаллахӀ Даьла кхел ша сеца ма хилла. Вай Далла хастам ба, валхьамдулиллахӀ. АзаллахӀ Даьла кхел ша сеца ма хилла. Вай Далла хастам ба, валхьамдулиллахӀ. Шу маша Ӏилаха мехкан доцу латтанаш, кхелонца хьийча шо мацалла вахьелча. Хьакъ доцу ницкъаш беш хила хета ва боцуш. ва со вайга, тха гӀо деш дӀаваца. Ӏабда со низ гӀаш беш мел гӀерта ва со. Даьла ша ва со вайга, тха гӀо деш дӀаваца. Беза мел гергарло да со тха воша веце. Шу марша Ӏайлаха мехка доцу латтараш. Найнан вай шоша да со тха воша веце. Я бахте кхаччалаш къаьстта тхо царя. Найнан вай шоша да со тха воша веце. Я бахте кхаччалаш къаьстта тхо царя. Шу марша Ӏайлаха мехка доцу латтараш. Шу марша Ӏайлаха, найнан вай шоша. Шу кешнел дагӀаста гӀала догӀа тхона. Ел сабани охло са гулдела вала. Шу кешнел дагӀаста гӀала догӀа тхона. Ел сабани охло са гулдела вала. Зерате кошта хӀотта, йиш воша ва доацаш, тӀехвалуш тӀахӀотта бусалба да ва со. Ава со и алашта са ада ва со. Илхета бахбела ва везена. Ава со и алашта са ада ва со. Илхета бахбела ва везена. Дай бахна Дагеста, йицъялла ялале, Дагестана барт вахна тхо хадда довлале. Инана Дагеста хьона елека. Валла хастабу ва алхьамдулиллах. Инана Дагеста хьона елека. Валла хастабу ва алхьамдулиллах. Я АллахӀ, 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 я АллахӀ. آسية مريم والحور قد أمر. وجاء في العز وقد وضعت محمد وهو بالأنوار منتظر. مرحبا يا مرحبا، جد الحسين مرحبا، مرحبا يا مرحبا، شفيع الله مرحبا. مرحبا، جد الحسين مرحبا، مرحبا يا مرحبا، مرحبا. مرحبا يا مرحبا، تيل يلشي مرحبا، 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 على موسى مرحبا. استبشرت وجلت كل وجود به، وأعلنت وضحت من حسن الشجرة. وكسر العظم به يا ملعون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على آل محمد وسلم. الحمد لله. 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 أستغفر الله، الحمد لله، дукха бахалаш болаш. Хьадис хьона дитина Дала. Я АллахӀ, хьона хастам беш дукха тхо, الحمد لله. Дукха бахийта АллахӀ вайга, вай вахана. Тхона орцах велаш, тха дола деш, тха Ӏовдал деш, ер дуне ма дова хьалелаш, варчо хьона. Хьалелача махка, хьасестача махка, Дала Ӏалаш вайла хьа, эсетана. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أولنا وآخرنا وفي الملأ ولأستاذنا ومشايخنا ثوابه الفاتحة. Ма дикача хьавеца. Устюжина бохуча хьажа латтача. Ерте. Дала хьадоккхийта. Хаза беркат хилла, иман хилла. Хаза цигараш нохчошка. Бахца, нохчошка гӀалгӀаша. Бахца хаттар чӀоагӀа дика тӀехьлаьций. Цхьан хьа, шин хьа Тверь боху йола городе. Иштта баркаллаш ала ца болаш, чӀоагӀа Даьла раьза хилва боху, бар гуш а. Царна а Даьла раьза хилва, шуна а дуӀа беш Даьла раьза хилва. Дала тӀехьа беркате йойла вайна укх белха. Всегда хаза цар, какие вы красивые. Раьза хилва дукха деза, дукха муш бен да сали. Кераста нах бахаш дешдеш. Хьажа даьхка шовдан баьхкан верси вар. Алам чо. Горда шийла яр. Шовдан хохкал йохал самбалда масери шийла дайна. Шовдан бет и бохкал. اللهم صل على محمد وسلم. الحمد لله. Иштта адам дукха чоалхе хьувш, адам дукха хӀаллакьхилла, дукха ӀотаӀийна, кӀезига белла, вай нах къе а белла, бисача заман чухь, оцу заман чухь вена Илсхан шайх. Цо ала а аьлла, Дала боьхача балха тӀа воссий ша. Боьхача балха тӀа воссийна ша Дала укх дунен чу воссача заман чухь. ДӀа тӀехьажача хьа гарехь гӀийлатар хилла-кх, Хьажа. Вуьшта Дала-м шена гергахь, массо а эвлияъ а Далла гергахь сий а долуш. ТӀаккха вайна тӀехьажача гӀийла а болуш Далла гергахь, Дала шайн сий лакха а даьккхина, вайл санна болчу массийтта къамел Дала массо а къамел тола а бина. Кхана къематде а Дала царна тешаме дийр ду ша аьлла, иштта оццул чӀогӀа Делан гергара нах хилла уьш, тӀехьажача гӀийла нах хеташ хилла-кх нахана уьш. Хьажа, гӀелаллица, мискаллица, тишаллица, беркъаллица, дуьненан балица аьлла хьаозийна са, охьакхоьчу заман чохь бала чохь бен дӀа а йиш йоцуш, Ӏаламна тӀебазбина болу бала, бамбано хи санна, гӀамаро догӀа санна, шен синий дегӀаний а буьйхина, Ӏаламна хьалхара араваьлла, Делан гергара воккхавелла ву иза. Беш бола хьехам муха хилла? ТӀемаш ма, вай болх бац шун, дай, тӀемаш ма бахьара аша, зуламаш ма дахьара аша, къонанаш ма дахьара аша, нах ма байахьара аша, вовшийн меттанаш ма деттахьара аша, вовшийн тарлуш хилахьара шу. Шун даг чохь долуш долу шун берриг болх, шун даг дуьззина Делах кхерар хилахьара шун даг чохь. Делах кхерар леладахьара аша, берриг цо халкъана беш болу хьехам машаре хьехам хилла. Ӏаьнан урд аьхке ду шуна, эхартан урд дуьне ду шуна олуш хилла-кх Хьажас. ӀодоагӀар дуйла хууш волчо, аьхкенна тӀехь шен хьанал болх бина катоьхча, шен доьзалца ӀопархӀдоагӀар ду цунна, эхарта доагӀар дуйла хууш волчу стага дуьнен чохь Дела хьехавахь, эхарта паргӀатдоагӀар ду цунна олуш хилла-кх Хьажас. Хьажа Макка ваханчу заман чохь, оцу Маккахь олий дийцар. Оцу Хьажийца йолуш йолчу Дела везар шовкъа марзонан хьоло, цуьнца долуш долчу Дела везар хьоло, оцу Маккичуьра шайтӀа де-буьйса некъана гена даьккхина, оцу Маккичуьра арадаьккхина. Оцу Макки чохь цу заман чохь хӀаллакдахь болуш болу шайхаш хӀаллакдара ара а буьйлуш. Жамулайнина тӀе а йоьхуш, хӀара ма тамашийна болх бу хӀара, хӀинццалц доцу хьал ду-кх кхузахь, иштта хьал хӀоьттина хилла цигахь. Иштта гӀелаллица, мискаллица Даьла хьехавайтан цо, гӀелаллица, мискаллица болх байтан цо, гӀелаллица, мискаллица нахана Даьла вовзар, Даьла везар дӀа а дийцинад цо. Лайлас аьлар, ДегӀастанера иштта воагӀарваьнна, цхьа Даьла гергара миска саг ва кхуза, Даьла гергара вели ва, из кхаьчний те, кхаьчний хьовсийца, шоайна муха вевзар ва аьнна. Иштта тӀехьале, чухьале дувхаш, машен ши чу а хир ду шуна цунна. Юьрта туьйдина, наӀара ши мача хир я шуна. Коьртачун кхакхана куй хир бу шуна. БӀаргана егӀар тохача сохьтана, Далла деш долаш долча Ӏибадатана гӀопал воацаш, иштта чӀоагӀа Даьла хьахош ду шуна. ТӀаккха мисар болато тӀелоца эчиг лоацкъа, оцу кепара цуьнца йолча Дела везар шовкъ хьоло, иштта тӀела тӀегулбина хилар иштта. Аьттумнаш хилар цо тӀедохкаш дерш. Хала белхаш ца хилла. ХӀунда аьлча Даьла Элчано аьлла, шен дин халкъана хала динчунна цунна болх хала бойла Дала, шен Даьла дин, шен шариӀат халкъана атта цунна болх Дала атта бойла аьлла пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Цундела оцу пайхамара балха тӀехьа веана ву Илсхан шайх, Дала шен халкъана тӀе ваийтина а ву. Иза вай хьалха бийцинчара ма хьехадара, дов дахьаш веана а вац, тӀом бахьаш веана а вац. Дин дахьаш веана ву. Хьаьжас аьлла, йоккхача юьртахь вер ваккхар хилча, йоккхача юьртахь шиннах цхьаъ ара волий аьлла. Ара волкхий вай Ӏадатехь, вер ваккхар ма хиллинехь. Юьртахь ши моастагӀа ца тарло-кх, ца тарло. Юьртахь ца тарлуш долаш вола ши моастагӀа буй биллал долаш долча йоккха даг чохь ца тарлуш аьлла. Юьрта чохь ца тарлуш волаш вола моастагӀа хьо буй биллар даг чохь ца тарлу аьлла. Дин туьйлий, дин соца аьлла. Дов туьйлий, дов соца аьлла. Ша дов дахьаш веана вац, дин дахьаш веана ва аьлла. Волалуча заман чохь 40 шо кхаьчача, и тӀарикъат кхайкхо дола а дина цо. И 40 шо зама чакх цар дӀадолийначул тӀехьа, 52 шарахь вай махкахь, и берриг а Илсхан шайхо, цун мел дуьйцуш дола дийцарш, цунах мел дуьйцуш дола хабарш, нехан и цо нахана Даьла вовзар, Даьла везар, Даьла Элча везар, Даьла Элча вовзар цо нахана дӀа мел тохар оцу 12 шарахь бина вай махкахь бина бола болх. И 12 шо даьлча, вай махкахь болаш бола мунапикъ наха меттанаш а диттина, укх махкахь Ӏе а ца витина, укх махкара дӀа а ваьккхина, дӀавахийтина-кх из. Иштта кхоьлина лаьтташ кхыйола ярташ хиллера, къегина лаьтташ яр Соьлжа-ГӀала хиллера. Буйсанаш тхьа чу а хьаьжна, маржа Соьлжа-ГӀала яа элира, юьллуча хенахь тоьллача Ӏеламнеха шен муридех гӀортан тӀехьа йилла хьо элира. Деллара цхьан заман чухь церан кога кӀело а хир ю хьона хьох, элира Хьаьжас. Тха даь-даь да Ӏелам хилар хьо моттиге хӀора набахти чухь тоьпаш тоьхна цунна, тоьпаш тоьхна Мисарпа чухь ахьа а Ӏохьаш Соьлжа чу охьавохийтина из. Оцу чухь бола къонахий, царна тӀехьа лелаш йола харцо, оцу чухь хилла бола къонахий, царна тӀехӀоьттинарг чӀоагӀа киртиг ма йий, хӀунда аьлча, хьайна хьавел, хьа араваьл аьлча, ша араваккхача хенахь шена тӀехьа деннадерг хаьа цунна. Цар хӀун деш хилла? Коьртах тухуш ца хилла цар деннадерг, дагах тухуш ца хилла. Цар хӀун деш хилла аьлча, дуьхьало ца яйта, белшахий, настархий топ тухий, вожа а вой, ша дийна ма варра Мисарпа чу а кхуссий, охьаш охьа чу вохуьйтуш хилла-кх цар. Вай дай иштта аьлла лаьттар мел къизал а йо. Тахан и харцо мел лаьттинчохь, Дала шен къахетамца шен бакъо дӀа а хӀоттийна, Ӏилма а, дин а хьеха а, Ӏамо а лууш волчун Дала тахан ер хьужаре а хӀоттийна дӀа. Ламаз дан лууш волча стагана ламаз дан тахан цхьанна а кхеча паччахьалкхашкахула лела болча нахана хаьа, кхул хаза а долуш маьждиг дуй те аьлла хеташ, Дала маьждиг дӀахӀоттийна вай. Бусалба динехь долчу манна хатта ала луучунна Дала Соьлжа-ГӀала юккъехьа муфтият дӀахӀоттийна. Тахан дин лелалучун Дала дин маршо елла-кх вайна, Дала ер дӀа ма йоккхийла, Дала тӀехье беркате а йойла. Дала зерат къоабал долда. Царна цӀерагӀа йистхьал пурам лургда вай Закан-Юртара Мухьаммада. Мухьаммад. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массара а дика хила. Дала зерат къоабал дойла. Шун хьалха ала а, дийца а хӀума а дац, шун хезачул тӀехьа бе тхона хӀума а ца хезна. ТӀаккха тхайн баккхийчара аьлла, дукха деха а аргдац аз, цхьа ши-кхо дош аргва аз, тхан баккхийчара оаха эшал хьалха олуш хиларг. Хьажий ша махка а валга, зама гергеча, шен хӀусамнана седа чу а кхайкхина, Ша хьайга хӀинца дийца гӀерташ дика, ара а яьле, орцах а даьккхе, нахе кхайка ма делахь, нахе ма дийцалахь. Махках ца ваьлча, со волча ша махках вала бохаш шийга Дала аьлча, ша махках ваккхар гучадаьккхай цо ший хӀусамехь. Кхы Ӏе а ца яр елхаш, ара иккхар моьхь орц, элира Седас. Муха, элира? Ва найсархой ТӀешал, Атахой Ӏамар, Маьлчахой МаӀа, тхоьга да гӀертарг, тхоьга кхача гӀертарг, тхоьга беана бала ца гочдаьх шуна. Шу тхона орц хӀунда ца довла те аьлча, ТӀешал тӀера охьайолаелла. Орц дехар цо. ТӀаккха шайга беана бола бала, шайга еана йола сингаттам ТӀешалга йоахаш ца хиллехь, кхочуш ца хиллехь, цо ТӀешалга орцах а дехар дацар. Иштта дика саг хилла-кх ТӀешал. Хьажийс кхиавийна, шена динча диканна дика а делла, Хьажийс кхиаваь мурд хилла-кх из. Дала ер бахьан долаш вовшахкхетача вай массеран Дала зерат къоабалдойла. Ер моттиг хазйина тайинчун, цу ший устазаца бина лерхӀам ба-кх цо бинарг, цунна а Даьла Элча, устаз реза хийла. Дала тӀаьхье беркате йойла.